Mae yna lwythio gynnyrch gwahanol i cael yn siopa'r stryd fawr, felly sut yn y byd mae dewis parau i'r gorau? Wythnos yma bydd Tair o griw y Lle Gwisgo yn profi Mascara Gwrth-ddwr, gyda phencampwyr tîm nofio dan ddwr Prydain Fawr. Mi fydd Siwan yn profi Rimmel Volume Flash The Max. Mae'r brwsh yn edrych yn rili dda. Bach yn clympio, ond os chi'n rhoi'r clymps bant, mae'r brwsh yn edrych yn rili dda. Fi'n pigo fe bant o'r shelf achos mae'n binc a mae'n sefyll mas. Mae'n chi beth yn gwybod? Bydd Bethan yn gwisgo MAC, Splash Proof Lash. Mae'n edrych fel travel make-up, so fi ddim yn hollol siŵr beth fydd yn edrych arno. Ond mae gen i lot o ffydd mewn MAC, achos fod e yn brand dda. Mae fe yn dweud bod yn splash proof, so fi'n gobeithio bydd e yn dda. A cynnyrch Jody, Max Factor False Eyelash Effect. Fi wedi oedi defnyddio brush fel hyn o'r blaen, ond gobeithio bod yn iawn. Fi defnyddio'r mascara arferol Max Factor, a mae'n rili dda. Mae'n aros mlaen, so gobeithio bod yr un Gwrth-ddwr yn aros mlaen yn well. Mae'r criw yma wedi ennill llwyth o opera drwy Brydain, felly sut fydd Siwan, Bethan a Jody yn ymdopi yn eu plith? Felly oedd un o'r mascaras Gwrth-ddwr wedi gweithio? Na, nath ddim dod lan i disgwyliad fi o gwbl. Achos mae Bethan a Jody'n dweud bod e wedi mynd bant i gyd. So, fi ddim yn prynu hwn yn y siop. Mae fe yn dda, mae fe wedi dod bant my bach, a mae'r darniau fel di dod mewn y llygad fi, ond ar gyfer mae heb di redeg, felly mae fe yn eitha dda. Mae'r mascara wedi bod yn ardderchog yn un yma. Fi heb gweld ond fi wedi clywed o'r merched bod wedi aros mlaen, a mae heb redeg lawr gwyneb fi neu mynd yn llygad fi, so bys ni actually yn prynu agos o rhaid i fi. So, yr un gore, oedd un fi? Max Factor. Max Factor. Max Factor. Wedi colli. Yn hwn. Yr enillydd fis yma felly, Max Factor. Wow, wow, wow!